teman-teman, kembali lagi bersama Tia. Ya, jadi di video kali ini Tia bakal nge-review, bukan nge-review sih, cuma mau sharing aja tentang aloe vera. Jadi Tia tuh punya dua aloe vera. Tada. Yang pertama itu si Natrep, dia dari Korea juga, dan yang kedua itu Jeju. BTW ini muka gue gak pakai make up sama sekali, guys. Perbedaan dari Natrep sama si Jeju ini nih sebenarnya gak ada perbedaan sih, dari teksturnya juga sama-sama apa ya, cair juga enggak, kental juga enggak. Tuh, jadi dia teksturnya gini loh, guys. Wah, ini rasa banget, lihat kemana-mana Natrepnya. Udah mat. Nah, kalau misalkan lanjut ya, kalau si Jeju ini dia tuh cepet kering. Kalau misalkan Natrep, dia tuh keringnya tuh lama. Jadi kayak bisa kita tuh harus nunggu dulu. Nah, kalau si Natrep juga dia tuh kayak lengket gitu loh di kulit kita. Jadi lengket. Nah, tapi gue saranin buat kalian yang punya masalah muka beruntusan kayak gue, lihat dong. Ya pokoknya gitu aja. Muka beruntusan kayak gue itu lebih cocoknya Natrep, mungkin karena dia ada alkoholnya, jadi si alkoholnya itu bisa nyembuhin gitu loh. Kalau pakai Jeju itu menurut gue biasa aja, nggak ada efek yang ngilangin jerawat banget, itu nggak ada. Itu sama aja, cuman kayak gitu, kayak pakai moisturizer gitu aja gitu loh. Kalau dari harganya ya sama aja sih ya, nggak jauh beda. Cuman gue lebih seneng ke Natrep, karena si Natrep ini si Natrep ini benar-benar best seller banget. Pokoknya masalah perskincarean itu, ini tuh lebih utama bagi gue. Udah sih, pokoknya segitu aja sharing gue gitu ya. Dan tadi aloe vera gue jauh jatuh, ya udah nggak penting banget. Dadah, terima kasih buat yang udah nonton. Jangan lupa like, comment, and subscribe.